Le tusa mea tonu na tutupu o tu se mamona. O stasi mon mau ya Yesu Keriso. O te mana umia se so fani finau ngatau fanua. Fere fanua. I fafo atu le ai. Leitel, loi tono la tato ia fatu la fono e lo se nu. La tono o le apoptisoina salmo e ala ile fatu tua I lona suafa. Ono fa pe on fetalai meleli. Vangana e wo to salmo o la wasese atu de nu lo wita. Yo e o la o le liu ese lo wita tele. Oi, oi. E on tatu tali tonu mo mau stangata totasi. E sa o rama. Ole amato le tal tonu ya upu pe a fight no balo mai o la fa mutile ni ai tele ile aso e tas. Wai le atua, o le awina mai ai se pule tele atu ilo o se tangata to tasi e langa mai le moni o ia me te tele ma le ofofo. E o tau le tupulanga mi o le anga mfa pio pio. Ua vawe lava na ngalo ia tau polo i ngale atua. To tele mana tua ea. Afa le nei nu oe wala to mau famnyanga tele mele auleli. Ele tu sai ma mamlama ma poto wala to mau ma faila to te fo vale fa sanga tu ia teia. Ole afa o matia atua ese o to mai lungo lalulangi. Maole nei. Ina ia le fa o matia ina o to ma te alalanga malo sia tu de nei nu. Ia o to salamo. Ona wala tala ta mai le malo le langi. Ua le tele ni aso ma le terminei a ole afio mai le alo le atua lona mamalu. Ma olona mamalu o le mamalu le o le toa tasi na whana ua le tama ua tumu le lofa tunoa o pumoni ono sa ia lofa ma le taliti ngā. E whaafonga mai I tangi a ona tanga tamatali a lato tatalo. Ma wha auta. E a fia mai o ia e tongiola I lato o e baptiso le salamo e ala I whato tua I lona suafa. Ma ole nei o uso pele. Ona o oto o uso ma e aoina alofangia oto. Ma e aoina oto o mai angaluenga o te tau ai mo le salamo. Foi a fatu pui.